Ӟечбуресь, эшъёс! Нош ик тӥледын ӵош «Чечым» программа. Бен. Ми туннэ таӵе чебер инкуазьын, таӵе шулдыр нуналэ нош ик тӥледын. Мар гуртын пукото ведь? Ну, татчы потоно. Таӵе шуныт куазьын. Одно ик тымет дурын, одно ик инкуазь вӧзын, одно ик сяськаос пӧлын. И одно ик ческыт сиёнэн. Одно ик ческыт сиёнэн, но таӵе чебер, усто, уно куноен, туннэ ми дорын куноын чорыгась, пӧйшурась, узы-борыясь. Сое ваньзэ сиись. Сое ваньзэ сиись. Но озьы ик крезьгурчи. Кырӟась. Кырӟась. Поэт но можно шуыны. Дмитрий Загребин. Загребин. Но нош ик Роман Дементьев. Но Семён Семёнов. Ӟечбуресь. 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 Ну, конечно, кызьы шуид тон, Рома. Чиньыосмы уз окме, да, чорыгась, да, пӧйшурась ӧвӧл, пӧйшуръёсты туж зол жалясько. Жалясько. Да, узы-борыян ненавижу. Ну, ваньзэ Рома паяз. Ну, табере узы-боры яратӥсь эшъёсмы, гажась эшъёсмы, табере тонэ уз ни яраты, Дима. Мон ведь ватсай, ватсай, малпай тон. Бен, бен, шуод, Роман, мон сыӵе. Но адӟиське, куномы туж ярато учкисьёсты, соин ик пӧяны уг тыршы тӥледыз, гажано эшъёс. Ну, туннэ татчы ми вуим пӧраны. Пӧраны, озьы. Вот. Озьы. Соку мон тӥледыз, да, тыныд, Семён, тыныд, Рома, тани картошка сузяло пока. О, кызьы тон сразу. Ну, мар карод. А тон учкисьёслы мон пока верало, мае ми туннэ пӧзьтом. Туж умой. Туж умой. Кок пол вуылӥ гуртамы, ну, гуртэ, куное, эшъёсы доры, вот, отын соос монэ сюдӥзы. Тынад дорад бертыл, яке кыӵе ке мукет? Эшъёсы доры, мукет гуртэ, но милям районын, Якшур-Бӧдья районын. Якшур-Бӧдья. Вот, озьы, эшъёс, ми тодӥськом ни табере, Дима Загребин, Якшур-Бӧдья ёросысь. Поклонницаосыз тодозы ни, кытын тонэ шедьтыны. Кытысь тонэ шедьтыны, озьы. Вот, пӧзьтӥзы милемлы, кызьы шуизы со, вашкала удмурт сиён. Но милям картошкамы али бадӟымгес, нырысь пичигес соос. Кызьы вылэм. Вот. Вот, и ми туннэ бадӟымгес картошка лэсьтом, вӧйын сое пӧзьтом. Вӧйын. Вӧйын. Картошка фри со. А кызьы нималод, кызьы тон нималод тани татани мармес, пӧраммес, кызьы нималод? Вот созэ мон вӧйын пӧзьтэм картошка яке мукет сямен? Ну, давайте вералом, вӧйын пӧзьтэм картошка. Гажано эшъёс. Мон картошка фри нимасал но, я, бен. Ну, картошка фри со милям ӧвӧл ук. А, бен, озьы. А вӧйын картошка со удмурт. Табере удмурт луиз. Всё, умой. Озьы, нырысетӥ милям блюдомы, да, пӧраммы нимаськоз вӧйын картошка. Вӧйын картошка. Вот, тӥ пока картошка сузяськоды, мон дасяло сӥль. Вот, вот. Ӧжыт мон сое мон зырай ни, кызьы, томат, простой, томатный паста. Басьтӥськоды перец. Перец басьтӥськоды, ну, сылал татчы тӥськоды. Огшоры сьӧд перец? Да, сьӧд перец. Сьӧд пӧсь турын. Вот, томатный паста. Томатный паста, обычный. А паста, сылал. Урдлы. Урдлы, да, парсь урдлы. Парсь урдлы. А парсь урдлы гинэ тани татани милям блюдоямы можно пыртыны, яке ыжлэсь но урдлызэ можно пыртыны, кунянлэсь но пыртыны. Можно и ыжлэсь но, кунянлэсь но, кунянлэсь но, куреглэсь но, кин мае яратэ. Кин мае яратэ. Трос урдлы. Вот. Ӧжыт сое зыралом вӧйын. Да. Сылал тани. Вот, сылал тоже поном ӧжыт на. Сылалзэ мон ӧжытак гинэ тыри. А тон кема тае, тае мон возьы 6 час. 6 час. 6 час. Да. Соин ик мон быгато чотаны, та Дима Загребин султӥз 5 часэ ӵукна. Туннэ, эшъёс, 5 часэ ӵукна султӥз, и тон тае котӥд ни уже. Котӥ мон сое. Котӥд? Котӥ мон сое 12 часкын. Сайкай, сайкай 6 час. Валамон. Али. Валамон. Ну, тани картошкамы дась, табере Ромаез ӧжытак ужатом. Да, Ромаез ӧжытак ми ужатом. Мед со картошкаез миськоз. Миськом ми тае. Нош тон, Семён, сузя, да, сузя сугонэз. Давай. Тӧлаське туннэ. Эшъёс, ми туннэ инкуазьын бере, милям вань сиёнмы пӧрамын луоз тыл вылын. Тыл вылын. Усьтэм тыл вылын. Тӧлыз но татын зэмос. Мар, кудъёсыз но татын зэмос туннэ. Кызьы шуо, ӵыжескын мыно ке, яке сӥль уг тырмы, яке сиемзы потэ. Озьы, озьы. А кызьы удмуртъёс шуо, кыкетӥ нянь мар со милям? Картопка. Картопка. Со понна ик ми Сӥль картошкаен лэсьтӥсько. О, тросгес мед. А то мон татын тӥледын сютэм кылем. Уд кельты мыным номыр но. А, соин ик тынад тани та луоз гарнир выллем, сӥль борды, та луоз гарнир. О, картошка луоз, да, гарнир, а таиз картошкаез вандылоно ӧвӧл, ӧвӧл кулэ вандылыны. А со кема лэсьтӥськоз? Ну, со лэсьтӥськоз картошка примерно пӧзе 20 минут. 20 минут. Дима, ну мон тани учкисько, милям тани тыл вылын казан сылэ. Соин ик малы именно казан, а котелок мар ӧвӧл, именно казан вылын ческытгес сиён пӧраське-а, мар-а? Кызьы шуод, таиз казан шуод, ну, чугун котелок умойгес, со шока. Со понна ик зыныз картошкалэн аслаз луоз. Милям татын котелокмы ӧвӧл, казан. Казан луоз. Казан луоз. Дима, всё. Чеснокен мар каром? Чеснокез тоже только сузя, но эн вандылы. Я. Кӧня? Вот, айда, ваньзэ, ваньзэ. Так, айда ми табере тонэныд. Пока. Асьмеос али пока Семон ужа. Картошка борды? Да, картошка борды. Картошка борды ӧдъяськомы. Вот, мынам тае вандылоно ӧвӧл. Ӧвӧл, ум вандылӥське со. Тани асьмеос тани таӵе тани шоро-куспо картошка, егит картошка, мон валасько. Ну. Дималэн уже кытысь ке но тулыс куазен. Чиж выль егит картошкаез но вань ни, мон паймемын, эшъёс, шонерзэ. Чиж выль картошка, со али хоть кытын вань. Ценниксэ отын учкы ай. Ценникез вот ӧвӧл. Мон малпай. Ну, ми малпам, кытысь ке копад ни. Ромаен усьтом тани казанэз, вумы пӧзе ни. Да, пӧзе. А, озьыен, эшъёс, татын вылэм Дималэн пуктэмын ни вылэм вуэз. Озьыен, ми валлё тае пӧзьтӥськом. Да, али понӥськом, ваньзэ куяськом отчы, так, вань картошез. Вот. И табере, Рома, вай сылал. Сылал. Тани. Озьыен, сылалтоно Дима Загребинлэн рецептэзъя, эшъёс, картошкаез сылалтӥськом. Трос ум сылалтӥське. Сразу. Сейчас. А кызьы удмуртъёс шуо, ой, не удмуртъёс, а поваръёс шуо, лучше недосолить, чем пересолить. Чем получить по, ну, ну, ӟуч поваръёс шуэмъя, мон валай, озьы-а? Жугон интыя лучше ичигес сылалзэ понод. Ой, Дима, тон тае ӵем-а лэсьтӥськод та сиёнэз? Или али нырысетӥзэ? Ну, мон ну, вообще-то адӟем вань. Ой. Ӧвӧл, мон вообще-то лэсьтӥсько, но дыр ӧвӧл. Вот, табере ми пока. Ха, дыр ӧвӧл. Вот таиз мыным туж тунсыко потӥз верамед. Мар бон тон выриськод сыӵе, мар бордын тон ужаськод, тынад дырыд уг тырмы бере? Али кылзом вань секретъёссэ Дималэсь. Дима. Кыӵе али выль альбом солэн потоз? Альбом мынам пока выль точно уз поты, со ужасько но, ужасько но пока, но, как бы сказать, егитъёссэ тоже поттано куд дыръя, так ведь? Озьы, озьы. Так. Вот. Ну, ӵуказе тани ми конкурсэ мынӥськом одӥг нылашен. Ага. Вот. Дима, тань сугон мон бордын кылем. Сугонэз, мар мон син жаль, озьы вандылы, тон сое, ладно. Чеснок. Ик сое тань тазьы вандылы. Тон, Дима, левша? Мон паллян, да. Паллян. О. Учкы, озьы вандылы. Оло мар. Так, мынам чеснок. Мыдлангес вандылы, кызьыгес тае вандылоно вал, тон рецептэз. Быдэс кольцоосын вандылоно вал. Быгылескын вандылоно вал, да, кольцоосын. Так, табере тае кутӥськом, тани таиз мед кылёз ни, чеснокез ум вандылӥське, просто зӥбылӥськом. Вот таиз мыным яра. И куяськом ми сое. Сӥле. Сӥле и кызьы шуод, картошке. Ага. Вот, а тазьы умойгес-а? Ну, зыныз уг кошкы. Ага. Так. Ну, тазэ мон яра. О, ужез ичи. Валамон. Так, но, типа, нош кызьы, вот мынам ялан тынэсьтыд юаме потэ вал, кӧня пол пумиськылӥм ни ачимес тонэн, кызьы всё-таки тон вот малы именно крезьгур тонэ сыӵе кызьы ке но лобӟытэ, буйгатэ, тон ялан кырӟан бордын, ялан крезьгур бордын, ма бордысен тынад со потэмын, пинал бордысен ик-а тон со борды дышемын? Ну, пинал дырысен ик ми дышетским, кызьы шуод, татын школа для одарённых детей вал. То есть тон уже пичи дырысен дышетскид ни уже крезьгурлы? Пичи дырысен ик мон кутски кырӟан. Кырӟан. Да. Пичи дырысен ик. А тае гармошкаен шудэ ке вал. Тае давай. Ваньзэ отчы. Да, ваньзэ отчы. А тӥ вераське, вераське. Вот, а тае казанэ. Гармошкаен шудэ ке, да. Озьыен, эшъёс, ми али куштӥськомы картошка борды нельткем чеснок. Озьы-а? Озьы. А нош сугонмес? А сугонмес ми берлогес ӧжыт. Берлогес поном. Ӧжыт. Картошказын вань ни. Вот, и, как бы сказать, со понна ик, а тае органэн шудэ ке, так, со понна ик, мон дыши. Вот, эшъёс, озьыен ик, семьяды кин ке но арганэн, кыӵе ке но инструментэн шудэ ке, дак пиналъёсын тани одно ик со пыӵа дыр, озьы-а? Ну, кызьы шуод, одно ик пыӵа дыр. Нош ми али айдате учком ни сӥльмес. Ну, сӥльмес отчы поном, ой. Да. Табере ми мынӥськом тани мангал доры. Мангал доры. И отчы сӥльмес поном. Да, и отчы поном сӥльмес. То сӥльмы дась ни? Озьыен, сӥльмы дась ни, со коттэмын вал ни, 6 час. Коттэмын вал ни. 6 час кылиз ни со. Али, эшъёс, ни тӥ азьын отчы поним чеснок. Нилькем чеснок. Чеснок гинэ отчы. Да, нилькем чеснок. И мынӥськом мангалэ. Семён, айда. А, давай, мыном. Ой, ой. Буёлэз сыӵе, абырысь, сыӵе зыныз, абырысьгес, сыӵе ческыт шӧмыз луоз. Вот, сиськом ни. А, кисьтӥськод мед, тылыз. Кысоз мед шуса. Мед кысоз шуса. Бен, ну, каллен. Каллен. Я, али вуэн лэсьтом. Вот, зыныз кыӵе. И табере мед со милям пыжоз. Пыжоз. Гажано эшъёс, вераме потэ, тани та кунэмез туж, туж трос адямиос куро ни вал, СМС-каос вуо, гожтэтъёс вуо, куно, куно, куно вуоз ни тани та куномы. И зэм ик но туннэ Дима Загребин милемыз паймытэ сыӵе талантъёсыныз, малы ке шуоно, мон паймисько, со не только чебер кырӟаны быгатэ, но и сыӵе ческыт, ческыт сиён пӧраны быгатэ. Мон малпасько, туннэ одно ик паймытоз со милемыз. Адӟомы. Мар ке но выльысь маське со отын. Выльысь. Татчы ик давай усьтӥськом. Сугонэз ваньзэ понӥськом одно ик татчы. О, чеснок зын. А вӧйзэ кӧня? Вӧйзэ вот, малы со вӧйын шуиське, вӧйын картошка, вӧйзэ пононо тросгес. О, жалятэк кӧня. Мон жалятэк понӥсько, да, вӧй. Кызьы шуод, ну, вӧй дуно ӧвӧл, зато луоз ческыт. Всё, умой, вай. Табере всё, ворса. Вот, эшъёс, Дима милемлы чик но ужан воля уг сёты. Ачиз мар ке но ачиз ваньзэ лэсьтэ, мон малпасько, туннэ со. Ваньзэ ӝоггес лэсьтом, ӝоггес кошком, сиськом. Нош тэныз, Дима, пыром дыр ми туннэ мунчое. Да. Мунчое. Мунчое тон уд пыры тани, но вандылоды тӥ. Ну вот, опять ужаны кулэ. Так, тазэ милямлы точно. Дима, зэм ик но тунсыко, малы ке шуоно, каждой куномылэн аслаз, даже вандылыны сямыз но аслаз вань. Кызьы ке но. Ну, кызьы шуод, лучше тае вандылыны векчигес. Даже тани та бодыосыз но кулэ ӧвӧл. Мон басьтӥ. Кулэ ӧвӧл. Соосты куштоно? Да, соосты лучше куштоно. Татчы ик куштыма, татын инкуазь ук татын. Азьпала. Удобрение, кызъёс золгес будозы. Коля агай дыр уз куареты милемыз. Бускель парсьёс тросгес тоже сиськыны. Пичияк психолог сямы вань бере дак, мон учкисько, Дималэн ваньмыз быгылескын, Дималэн ваньмыз сыӵе бадӟым кусокъёсын, али со мыным возьматӥз, кызьы емышъёсты вандылоно шуыса, озьы ик ваньзэ бадӟымен вандылэ. Мон малпасько, Дималэн сыӵе паськыт сюлмыз. Озьы-а, Дима, озьы-а? Озьы, Семён, да, сӥлез учкы. Вот. Но вождэс эн вае, ми пока сӥль пала. А то сӥльмы милям ӝуалоз. Каллен. А, тани учкы. Ать. Ать. Дасям, боды солэн вань. А мон чиньыосын. Ну, мыным ваньмыз боды. Американский гриль, кыӵе чебер. Гриль вылын. А зыныз! Лэсьто милям гажано поваръёсмы, гажано пӧрасьёсмы сӥлез. Берыкъяло кортэк гинэ. Мон тани, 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 тани чиньыосын. Бен, киосэ миськи. Молодец. Ну, тӥ пока, Семён, Рома, вандылэ. Тани, а мон вандӥ. Молодец, но Ромалэн кылемын на ӧжыт. А, таизэ тоже вандылоно? Ну, кызьы шуод. Если тон уд ке яратӥськы вож турынэз, ну, таиз кытчы ке милям мыноз тоже, да? Да, таиз тоже мыноз. Давай, тӥни татчы ваньзэ. А то. Ой, да. Нош мон пока учко картошкамес. Бен. Эшъёс, ми али студиын ӧвӧл. Тылмы зол ӝуа, соин ик туж ӝог ваньзэ лэсьтоно, а то ваньмыз. Ваньмыз сутскоз. Бен. Учкы, мынам кыӵе чебер, векчи. Но монэ кызьы дышетӥз специалист, мон озьы курасько ни. А то куаретоз шуоз, мон ведь тазьы уг пӧраськы. Я ни. Уг пӧзьтӥськы, уг лэсьтӥськы. Вот табере милям ӧжыт вань, сейчас сӥлез учком на. Учке, учке. Дима, нош тани та вож турынмес, сомында тон вож турын вайид, кытчы та мыноз милям? Мар талэсь ми лэсьтом? Вылаз-а, мар-а озьы? Ну да, ми лэсьтӥськом же куинь порциялы. Ага. Тани та одӥг порция луоз, кыкетӥез луоз. А самой чеберез мыным. Учкы ай. А, ну, Семён аслыз дасяз. Аслыз дасяз. Мон туннэ вообще уг вандылӥськы, мон сое сиисько озьы. Значит, ми тае ум пӧзьтэ. Ум, ми тае ум пӧзьтэ, со милям кылле. Со табере можете юаны, что всё равно. Та милям салат выллем-а луоз? Ӧвӧл, та луоз милям кызьы, да, Рома, ой, Семён, татчы ик тыр. Со луоз картошка пушкы, сӥлен ӵош. Приправа выллем, мар ке но сыӵе ческыт гужем сиён со милям луоз. Вот озьы. Ура! Ура! Валамон. Я, бызьылонмы быриз, каллен. Ну, очеяз бызьылоно луоз на. Так каллен. Вот, табере возьмаськом, ку милям ваньмыз луоз. Ага. Нош тани кышнодэ маин ке но паймытыны быгатӥськод-а тон? Сиёнэн именно, кыӵе ке но тани ӵукна соос. Мон тани шыд пыжи. Ӵукна кызьы дыръя лэсьтӥсько, да, фруктовый йогурт со нимаське. А мар? Ну, или, ой, не фруктовый йогурт, даже фруктовый салат. Кутӥськод яблок одӥг, киви, апельсин или мандарин, банан. Басьтӥськод йогурт. Ваньзэ сураськод, ӵаляк чебер вандылӥськод но, получиськод ӝӧк вылэ. Со, во-первых, витаминный и аппетитный. А вот табере мынам эшшо одӥг юан кылдӥз на, собере вот тон сыӵе егит, шумприч, чебер. Возьма ӧжыт. Ӝуа! Ну вот, котьку но озьы, эшъёс. Кутскиськод гинэ умой-умой вераськыны, куно. Да. То кыӵе ке но пегӟе. Да, эшшо вӧйзэ кисьта на, мед золгес ӝуалоз шуыса. Ладно. Эшшо раз шуисько на: егит, шумприч, чебер удмурт артист. И тани мынам тодэме потэ: тон спортэн кызьы ке но эшъяськиськод-а? Футбол шудӥськод, тодко. Футбол шудӥсько, но куддыръя бызьылӥсько, али тани шуо, ужасько Завьялын, отын туж бадӟым стадион. Ага. Ӵукна вуиськод но и бызьылӥськод, да. А то Семёнлэн кадь кӧтыз потмынам мед луоз. Ну, малы ке шуоно, эшъёс, ми бюджетный учреждениын ужаське, соин ик милям дырмы ӧвӧл бызьылыны, ворттылыны. Нош ни малы. 12-озь просто кӧлӥськом. Валамон. Нош эшшо кыӵе ке но спортэн эшъяськиськод на дыр тон? Ма вот эшъёслы быгатӥськод туала арын, мар вань сыӵе модный спорт бордын, кыӵе удысын можно вырыны? Хоккей понна висьыны. Да. Ну, тани ми эшъёсын быгатӥськом страйкболэ шудыны. Страйкбол. Да, туж мыным кельше. Ой, а тон бызьылыны трос уд кулэ. Ну, малы бызьылыны? Кызьы? Одӥг интые пуксид? Да, вот, самое главное. Вылӥын кытын ке. Вот, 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 пукиськод но и тонэ медам гинэ. Эн шога, только тыш ыбиськод но всё. Ну, нош валэктэ, эшъёсты, мар со сыӵе туала арын страйкбол? Малы ке шуоно, мыным потэ, тросэз уг на вало, мон даже уг тодӥськы, мар со сыӵе страйкбол. Ну, кызьы шуо, ыбылӥськиськод со, кызьы пулькасын. Пейнтбол со бадӟым пулькасын, а страйкбол кӧжы кадь. Кӧжы кадь. Пулькасын ыбылӥськиськод. А соос кыдёке лэсьто? Ну, соос татчы забросить, тани, ну, метров 300, наверное, соос. 300? А, 30, да. 30. Да, 30, вот. 30 метр. Вот. Зол. Ну, если няк умой кыле сюре ке. Валамон. Вот. И соос, как бы сказать, соос, да, настоящий автомат. Просто отын шарикез забить там. И интересно, бызьылӥськод. Ожгарчи шудон. Да. Нош хобби ласянь тани вераны ке, дак маиз? Кыӵе хобби вот тыныд сыӵе, именно тыныд тунсыко кадь потэ? Маин туала арын вырыны? Ну, вот интересно. Созэ уг тодӥськы, вот хобби. Мынам, мон вот хоббиен уг вырӥськы. Как бы сказать, хобби. Ну, чорыган тынад хобби. Ну, чорыган, всё, больше, как бы сказать, губиян могу ветлыны, да, губиян, ма, ваньзы ветло. Со хобби, ваньзылы на мар шуод ни табере. Ну. А так, ну, чорыган гинэ ветлӥсько. Валамон. Пока егит дыр ужано, чтоб пересьмыкуд мед ваньмыз дась луоз, со понна ик пока егит ужасько. Валамон. Тынад корка но пуктэмын ни, яке коркад ӧвӧл на пока? Корка ӧвӧл пуктэмын на. Ну, малпасько, матысь. Матысь дыръёсы? Да. Кык-куинь толэзь луыса корка луоз. Корка луоз. Пуктэмын ӧвӧл со, со басьтэмын просто. То есть тон именно вот малпаськод городысь кошкыны и улыны тань тазьы, тань тазьы, тань вӧл-вӧл, инкуазь бордын. Тыныд город вообще кельше, яке тынад озьы ик ӧвӧл, малы? Инкуазь бордын улэм потэ? Мон, Рома, мукет сямен верало. Ну-ка. Толалтэ мон уло городын. Озьы-а? Да. Шуныт ини. А гужем, конечно же, мон йырпыд йылам ветсал, ваньзэ, кызьы шуо, да, короласки жукъёсты, картошка мертысал. Таӵе ик тани вож турынэз. А толалтэ потка? Колораски жукъёсты но толалтэ уд шедьты. А ӝыт тазьы ик сӥль пӧзьтысал и пуксал. Выль кырӟанъёс малпасал. Выль кырӟанэз. Вот. Нош соку давай кыӵе ке но сыӵе выльзэ, может быть, тынад, кудӥз ӧз на поты эстрадае но кырӟанэд, но кудзэ тон возиськод, кудзэ тон али яратӥськод ни, кудзэ тон гажаськод ни кырӟанзэ. Кыӵе ке но эксклюзив. Бен, эксклюзив сыӵе луысал, туж умой. Ну, али кызьы шуод. Передачалы. Передачалы выль кырӟанэ. Да. Гитара ӧвӧл, конечно, но. Ну. Ну, тазэ дыр, тазэ тон кылӥд ни дыр: «Вӧтаса улӥсько, нош малы меда тонэ шат туннэ жингыртод? Оло, юнме мон тыныд та кырӟанме кырӟасько, тодӥськод, кыӵе зол мон тонэ яратӥсько». Яратӥсько тонэ. Я бен, чё? Кырӟа, бомбой. Ну, давайте, эскером, да, сӥлез учком, наверное. Ох, татын умой. Шулдыртӥз ке, шулдыртӥз, эшъёс, туннэ милемыз Дима агай эшмы. Сӥль дась. Всё, сӥль дась, пе. Так, тэркиосты, Семён, тэркиосты тӥни вай. Вань, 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 вань. Так, а мон уж учко. Сӥльмы дась. Картошкамес. Озьыен. А дускоосмы кулэ уз ни луы дыр, Дима? Озьы-а? А? Дускоосмы кулэ на, ӧвӧл-а? Дускоосмы ӧвӧл ни кулэ, всё. Утялтом таосты. Ну, картошкамы милям тоже тани дась луэ ни. А тэркиос, кызьы шуод ай, пропорционально лэсьтыны. Ӧвӧл. О, да, ми озьы ещё. Да. Теви, теви, теви. Так, соку татчы пон. О. Сӥлез. Лучше пон татчы сӥлез. Я. Ну, зыныз. Ну, зыныз. Эшъёс. Можно басьтыны картошкаез. Так, Рома, усьты. Усьтӥсько. А ми али сиськом, а ми али сиськом. О, кыӵе вӧйын пӧзе со, чебер, ческыт картошка. Ӝоггес понэ, мар-а вал, сыӵе сиськем потэ ни. Учкы ай, урод но ӧз лу, о ведь, пюре кадь но ӧз лу. Ӧз. Сыӵе пӧзем. А вот вӧйын, видимо, сыӵе чебер пӧзе со. Ага. Всё. Ой, сомында картошка. Тазэ татысь басьтом. Эч. Ваньзэ татысь басьтом. Эч. Осто быри. Ещё ведь солы чебер лэсьтоно на. Осто чебер. Тань, осто тазэ чебер. Тӥриськом. Вот, вот эти. Всё? Сое ведь просто сиыны кулэ, со чебер поноз на. Табере можно. Ой. Кызьы мон тӥледлы верай вал, Дима Загребин туннэ милемыз одно ик паймытоз аслаз пыжем пӧраськеменыз. Бен. Озьы ми али адӟиськом. Паймытӥз. Шедевральное блюдо. Ну, тае вообще-то пропорционально лэсьтоно на, кызьы шуисько. Пӧзьтэм картошка, учкы, тани таиз вож турынэн но парсь урдлэн по-загребински, мон тазьы тае нимысал. Озьы. По-загребински ӧвӧл, но табере можете эскалтын веръян. Дима, ну мар-о, кызьы вералод, вот инкуазьын можно киын вот ваньзэ веръяны, сиыны, кызьы шуод? А инкуазьын? Инкуазьын только киын сиёно, соку ческытгес кошке ваньмыз. Озьыен, эшъёс, мар-о, сиськом ни. Дима лэзиз бере дак. Вот, можете, да, эскалтын нырысь тани картошкаез эскалтэ и сӥлез. Сылалыз тырме. Сылалыз тырме, кыӵе вӧё, ческыт. Сыӵе шӧмыз умой. Куртче сӥлен. Ну, давай кызьы ке сое тӥялом, Рома. Ми тани одӥг урдлызэ тыныд. Ай. Зэм но пыжем, пыжем, да. Нош дырды луиз ке на, можете картошкаез. Туж ческыт. Кыӵе ческыт котэмын, гажано эшъёс. Тон кызьы ке но рецептсэ тодо, эшъёслы вай на вал. Тодазы. Мар лэсьтӥд вал со урдлыосын? Рецепт урдлыосын. Вот, томатный паста. Вот. Сьӧд, перец, горд перец ӧжыт. И ӧжыт гинэ лимонный, кызьы, ну, лимонэз. Лимонэз, а. Всё, больше отын номыр ӧвӧл. И 6 часлы. 6 часлы. И пичиак сылал, да. И 6 часлы сое понӥськод. Ну, можно сое вообще лэсьтыны али, тани, если ыль сӥль вань ке, да. Рома космосын на кытын ке. Ӧжытак. Мынам вераме потэ. Эшъёс, вот ӵемгес но ӵемгес потано инкуазе. Малы ке шуоно, сиёнэз но умой кошке. Самой ческыт сиён кошке именно тани та вӧл-вӧл инкуазьын. Бен. Вӧл-вӧл инкуазьын, тани таӵе шулдыр интыын. Шулдыр куноосын. Шулдыр куноосын. Малы ке шуоно, верам туннэ потэ, гажано эшъёс, туннэ ми куноын туж бадӟым эшмы дорын, Николай Лазаревич Соловьёв дорын, солэн молдаван тыметэз, тыметаз, молдаван тыметаз, да. Туж бадӟым тау шуиськом. Малы ке шуоно, татын туж самой ческыт сиён пӧрме. Марлы ке но. Татын туж сыӵе эшъёс, куноос лыкто, кудъёсыныз вераськон но туж чаляк, чебер пӧрме. Но уж но туж умой кошке. Уж но туж умой. И сыӵе сиським умой. Тау, Дима, туж ческыт вал. Тӥледлы тау ӧтемды понна. Ну, малпасько, куке но тӥледыз сюдо аслам огородам. О, туж умой. Дима, мар ке но чебер кылъёс вера на эшъёсмылы. Тани татчы. Тод татчы. Гажано учкисьёс, гужем луэ милям куинь толэзь гинэ, чыжетске, ветлэ, оло кытчы. Да, оло кытчы. Тыметъёсы, зарезьёсы. Тыметъёсы, зарезьёсы, чыжетске. Ещё раз чыжетске. И таӵе ческыт но чебер сиён пӧралэ.